In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angeli laudare Dei. Ut in beatificatio iustam meam. Iudica me, iudice, dicenda causae meae vegentem non sanctam, omne iniquitatis erugae meae. Quia tu es regis fortitudo mea, quae regis celesti et coacta est in Davido. Nunc fidem in Effice lucem tuam et veritate tua, misera me reduxerunt, reduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et in tuum porta altare, Deo, in beatificatio virtutum meam. Confidebo tibi, incite latribus, Deus meus, quae tibi anima mea requirunt turbas mei. Speravi Deo, quoniam confidebor illi, altari vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angeli laudare Dei. Ut in beatificatio virtutum meam. Laudāmus tibi, Domine. Qui feci caelum et terram. Qui feci caelum et terram. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo supplico beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Marcesem, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos fratres, orare pro me Domino Deo nostro. Miserere, omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et invocate: Quia peccavi dimis considerationem et verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et invocate: Orare pro me Domino Deo nostro. Miserere, omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra celebre miserere peccatorum nostrum, misericordia Dominus. Amen. Iusto conversos vivificaris nos. Et lex tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Pater, tu protector noster es, Dominus Deus, laetare pro nostrum et in nomine sancto speravimus, qui res iter intende, reduxis orbem Ioseph. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pater, tu protector noster es, Dominus, in Deo laetare pro nostrum et in nomine sancto speravimus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ineffabili providentia beatum Ioseph sanctissimae genitricis tuae sponsum indignitatis est, praesta cuiusmodum usque protectorem venerabor in terris, intercessorem Mariae venerabor in caelis, qui vivs et regnas cum Deo Patri, et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Genesis. Filius accrescens Ioseph, filius accrescens et decurrens aspectu, et filii discurrerunt super mundos et exasperaverunt ligatis suis, viduerunt vini habentes iacula. Sterit in phoce arcus illos et distribuit intra brachiorum in manu illos per manus potentes Iacob. Inde pastor egressus est lapis Israel. Deus patris tui erit adiutor tuus et omnipotens benedicit benedictionibus in caeli de super. Benedictionibus abyssi accendens deorsum, benedictionibus urbem et urbem. Benedictiones patris tui confortatas sunt benedictionibus patrum eius praesidium colum aeternorum. Fiant in capite Ioseph et in vertice Nazarei inter fratres suos. Deo gratias. Domine, per divinissimam benedictionem dulcedinis posuisti in capite eius corona pretiosa. Vitam pietate attribuisti ei, longitudinem dierum in saeculum saeculi. Beatus vicit timet Dominum, inundatus est cupit nimis, potens in terra erit semen eius, et generatio electorum benedicetur. Gloria dedit in domo eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore factum est autem cum Davido reformis populos et Ioseph baptizatu orante, Appersim et caelum et descendit Spiritus Sanctus corporalis pudiciae sicut columba in ipsum. Et vox de caelo facta est: Tu es Filius meus dilectus, in te complacor mihi. Et ipse Iesus erat incipiens frater Septuaginta, ut putabatur filius Ioseph. Augustine Christe. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Oremus. Lauda eiusdem Dominum, quod comfortavit miseras portarum tuarum, benedixit filiis tuis in te. Orate, fratres mei, per suum. Suscipieor, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, et utilitatem corporum nostrum totiusque Ecclesiae sui sanctae. Nunc et saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Laudemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, et te in venerationem beati Ioseph debitis magnificare praeponuis, benedicere et praedicare, qui et vir iustus a te Dei pare Iphigeniae sponsus est datus, et fidelis servus accudens super familiam tuam est constitutus, ut Unigenitum tuum Sancti Spiritus omnium rationem conceptum paterna vice custodiret Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli adorant dominationes, pleno potestates caeli utrimque virtutis exaltata Seraphim sorcem laudatione concenerunt. Cum quibus et nostras voces, ut admittitur, ad te praeclamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus. ad gloriam tuam, o salvare necessis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobiscum in peccatoria nos salvos. Domina saecula saeculorum. Amen. Volemus praecepte salutaribus moniti et divina institutione formari domus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos unguemus. Domine nos unguemus. Domine nos unguemus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et Trinitate, qui applicavi nimis consolationem verbo tuo operavi. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et dedicates, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur etiam potentes meus peccatis vestris, perducam quoddam vitam aeternam. Amen. Indulgentiam obsessores miserae peccatorum nostrorum premat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Requieramus Dei, ut subitur peccata mundi. Domine nostrum Deus, intercessus spiritum meum, sed tantum mihi ferve salvabitur anima mea. Domine nostrum Deus, intercessus spiritum meum, sed tantum mihi ferve salvabitur anima mea. Domine nostrum Deus, intercessus spiritum meum, sed tantum mihi ferve salvabitur anima mea. Jacob autem genuit Joseph, filium Mariae, declaratus est Iesus, qui vocatur Christus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divinum mulieri Pater, effice cuiusmodum Domine Deus noster, ut sicut nos facis beatius et prope se gaudere, ita eius meritis et intercessione caelestis gloriae facias esse participes, per Dominum nostrum Iesum Christum, qui cum tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Itemus ad caelum. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Libri Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet, de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem veniebat in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui iterant nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimus quam ingeniator factum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et ibi fructum ventris sui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcissima Maria. Ora pro nobis, sancta Virgine Beatrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremos et fructum nostrum et virtus propice, et de descendentibus Immaculatae Virgine Beatrice Maria, cum beato Ioseph eius sponsu et beato Praefecto suo Petro et Paulo et viribus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate et adoratione sanctae Patris Ecclesiae persecudimus, misericordes Domini exaudit nunc miserandum nostrum. Amen. Sancte Michael, defender Dei, confidemus missilia Diabolus presidium, impetrare Deos te supplicamur, qui principes est status spiritus malignos, qui prisionem manent in mundo, divina virtute inferos destruere. Amen. Kyrios gratissimum. Miserere nobis. Kyrios gratissimum. Miserere nobis. Kyrios gratissimum. Miserere nobis.